Հունիսի 6-ին ժամը 11-ին ազգային ժողովի գլխավոր մուտքի առջև տեղի կունենա բողոքի ակցիա ընդդեմ Ռուսաստանի Դաշնային խորհրդի նախագահ Մատվիենկոյի Հայաստան կատարած այցի։ Հայաստան չպետք է այցելեն նրանք, ովքեր դավաճանել են մեր անվտանգությանը, սատարել մեր պարտությանը եւ շարունակ փնտրում են մեր պետականության չեղարկումը։ Միացիր բողոքի ակցիային հանուն ազգային արժանապատվության։ Ձերք բերեք իտալական նրբագեղ ու բարձրակարգ սալիկների նշված տեսականին, վճարելով բացառիկ 4400 դրամ 1 քառակուսի մետրի համար։ Je voulais évidemment vous adresser, pendant cette période de travaux sur les coopérations décentralisées entre la France et l'Arménie, quelques mots très personnels. Vous savez mon attachement à la cause arménienne. Je veux saluer notamment ցանկանում եմ մասնավորապես ողջունել Սյունիքի իմ բոլոր բարեկամներին, հիշելով բնականաբար Տաթևում ստորագրված մեր հուշագիրը։ Ցանկանում եմ նաև ողջունել Օվեն Ռոնալդի պատվիրակությանը։ Օվեն Ռոնալդում մենք փորձել ենք եւ բնականաբար Ֆաբրիս Պանկուկի եւ մեր բոլոր ընտրված ներկայացուցիչների հետ օրինակելի աջակցություն իրականացնել։ Օվեն Ռոնալդի համայնքներից յուրաքանչյուրը Սյունիքի մի քաղաքի հետ քույրացել են։ Շնորհակալություն եմ հայտնում AGBU-ին, Նադիային, մեր բոլոր գործընկերներին, նրանց բոլորի հետ միասին մենք թիրախավորել ենք կոնկրետ թեմաներ առողջապահության, կրթության, туриզմի, գյուղատնտեսության ոլորտներում։ Յուրաքանչյուր գործողությունը շատ կոնկրետ գործողությունների է վերածվում, օրինակ առողջապահության բնագավառում, որի կարևորությունը գիտենք Ադրբեջանի կողմից սարսափելի ճնշման հանդիման, որը փորձում է մեկուսացնել գյուղերը։ Սա է հնարավորություն տալիս ապակենտրոնացված համագործակցությունը, որը մարդկային կապեր է հաստատում շատ կոնկրետ ծրագրերի շուրջ։ Դա մեր պարտականությունն է։ Parce que derrière, il y a aussi un message qui est envoyé et que nous avions dit à Tatev. Ceux qui s'attaqueront à l'Arménie s'attaqueront à chacune de nos collectivités locales. Ceux qui chercheront à renouveler les drames que nous avons connus en Artsakh, ceux qui seront du côté de l'Azerbaïdjan, nous trouverons en travers de leur chemin. Le message de la coopération décentralisée, quand on parle de l'Arménie, c'est pas juste une coopération entre deux collectivités locales. C'est un signe très fort. Si vous attaquez l'Arménie, vous nous attaquez. Et c'est le deuxième mot que je voudrais ajouter en tant que président du groupe d'amitié franco-arménienne de l'Assemblée nationale. L'assurance et la conscience de notre devoir, en tant qu'élus du peuple français, de solidarité et de soutien à l'Arménie dans cette période si difficile que vous traversez au milieu de ces tourmentes géopolitiques. Je n'oublie rien de ce qu'est le drame du génocide arménien, mais je n'oublie rien non plus de l'extraordinaire dynamisme, de l'énergie du peuple arménien. Je n'oublie rien aussi de ce que vous avez apporté à la France et de ces amitiés si fortes qui sont incarnées par ces destins partagés entre la France et l'Arménie. C'est ça ce qui nous lie. Et ça nous crée une obligation. Nous avons l'obligation de défendre le droit du peuple arménien à vivre enfin heureux, protégé de ceux qui ont été par le passé ses bourreaux et capable de construire son développement parce que les Arméniens ont tellement de talent. Il y a une telle énergie, il y a une telle qualité, il y a une telle envie, il y a une telle créativité. Moi, je suis convaincu que l'avenir est devant, à condition qu'il y ait des puissances qui assument leur rôle de protecteur. Et ça, c'est le devoir de la France. Vive la coopération décentralisée entre le Syunik et la région Auvergne-Rhône-Alpes, entre nos collectivités locales d'Arménie et de France, et vive surtout l'amitié franco-arménienne. Et longue vie à l'Arménie.